Articolo 1. Ĉiuj homoj estas denaske liberaj kaj egalaj, laŭ digno kaj rajtoj. Ili posedas racion kaj konsciencon, kaj devus konduti unu al alia in spirito de frateco. Ĉiuj rajtoj kaj liberecoj difinitaj en tiu ĉi deklaracio validas same por ĉiuj homoj sen kia ajn diferencigo, ĉu laŭ raso, haŭtkoloro, sekso, lingvo, religio, politika aŭ alia opinio, nacia aŭ socia deveno, posedaĵoj, naskiĝo aŭ alia stato. Kaj plie, nenia diferencigo estu farata surbaze de politika, jurisdikcia o internacia pozicio de la lando o territorio al kiu apartenas la concerna persono sen considere ĉu ĝi estas sendependa sub kuratoreco, ne sin reganta aŭ sub kia ajn alia limigo de la suvereneco. Ĉiu havas la rajtojn je vivo, libereco kaj persona sekureco. Neniu estu tenata en sklaveco aŭ servuteco. Sklaveco kaj sklavkomerco estu malpermesitaj en ĉiuj siaj formoj. Neniu suferu torturon, aŭ kruelan, nehoman, aŭ sendignigan traktadon aŭ punon. Ĉiu rajtas esti ĉie agnoskita jure kiel persono. ĉiuj homoj estas jure egalaj kaj rajtas sen diskriminacio al egala jura protekto. Ĉiu rajtas ricevi egalan protekton kontraŭ kiu ajn diskriminacio kiu kontraŭas ĉi tiu deklaracio kaj kontraŭ kia ajn instigo al tia diskriminacio. Ĉiu rajtas ricevi de la kompetentaj naciaj tribunaloj efikan riparon pro agoj kiuj kontraŭas la fundamentajn rajtojn, kiujn li havas laŭ la konstitucio aŭ la leĝoj. Neniu suferu arbitrajn areston, malliberigon aŭ ekzilon. Ĉiu en plena egaleco rajtas je justa kaj publika proceso antaŭ sendependa kaj senpartia tribunalo por prijuĝo de liaj rajtoj kaj devoj kaj de kiu ajn kriminala akuzo kontraŭ li. Ĉiu akuzita pro punebla faro rajtas ke oni supozu lin senkulpa ĝis oni pruvos laŭleĝe lian kulpon en publika proceso en kiu li ricevis ĉiujn garantiojn necesajn por sia defendo. Neniu estu konsiderata krimkulpa pro kia ajn ago aŭ neago, kiu ne konsistigis puneblan faron laŭ nacia aŭ internacia juro en la tempo kiam ĝi estis farita. Same tiel, ne estu aljuĝita pli severa puno ol tiu, kiu estis aplikebla en la tempo kiam la punebla faro estis plenumita. Neniu suferu arbitrajn intervenojn en sian privatecan, familian, hejmon aŭ korespondadon, nek atakojn kontraŭ sia honoro aŭ reputacio. Ĉiu rajtas ricevi juran protekton kontraŭ tiaj intervenoj kaj atakoj. Ĉiu havas la rajton libere moviĝi kaj loĝi interne de la limoj de kiu ajn ŝtato. Ĉiu rajtas eliri el kiu ajn lando, inkluzive la propran, kaj reveni en sian landon. Ĉiu rajtas peti kaj ricevi en aliaj landoj azilon kontraŭ persekuto. Tiu rajto ne estas alvokebla en kazoj de persekutaj akuzoj malfalse levitaj pro nepolitikaj krimoj aŭ pro agoj kontraŭaj al la celoj kaj principoj de unuiĝintaj nacioj. Ĉiu rajtas havi ŝtatanecon. Al neniu estu
forprenita la ŝtatanecon, nek rifuzi la rajto ŝanĝi sian ŝtatanecon. Plenanĝaj viroj kaj virinoj sen iam limigo pro raso, nacieco aŭ religio rajtas edziĝi kaj fondi familion. Iliaj rajtoj estas egalaj koncerne la geedziĝo, dum la geedziĝo kaj koncerne eksedziĝo. Geedziĝo okazus sole laŭ libera kaj plena konsento de la geedziĝontoj. La familio estas la natura kaj fundamenta grupunuo de la socio, kaj ĝi rajtas ricevi protekton de la socio kaj de la ŝtato. Ĉiu rajtas proprieti havaĵon, kaj sola, kaj en asociiĝo kun aliaj. Al neniu estu arbitre forprenita lia proprieto. Ĉiu havas la rajton je libereco de penso, konscienco kaj religio. Tiu ĉi rajto inkluzivas la liberecon ŝanĝi sian religion aŭ kredon, kaj liberecon manifesti, ĉu sola, ĉu kune kun aliaj, ĉu publike, ĉu private, sian religion aŭ kredon per instruado, praktikado, adorado kaj observado. Ĉiu havas la rajton je libereco de opinio kaj esprimado. Ĉi tiu rajto inkluzivas la liberecon havi opiniojn sen intervenoj de aliaj, kaj la rajton peti, ricevi kaj havigi informojn kaj ideojn per kiu ajn rimedo kaj sen konsidere pri la landlimoj. Ĉiu havas la rajton je libereco de pacema konvenado kaj asociiĝo. Neniu estu devigata aparteni al asocio. Ĉiu homo rajtas partopreni la regadon de sia lando, aŭ rekte aŭ pere de libere elektitaj reprezentantoj. Ĉiu rajtas je egala aliro al publika servo en sia lando. La volo de la popolo estu la bazo de la aŭtoritato de la registaro. Tiu volo estu esprimata per regulaj kaj aŭtentikaj elektoj. Kiuj okazu per universala kaj egala balotrajto, kaj per sekreta voĉdono aŭ ekvivalentaj liberaj voĉdonaj proceduroj. Ĉiu kiel membro de la socio havas rajton je socia sekureco kaj povas postuli la realigon per naciaj klopodoj kaj internacia kunlaboro kaj konforme al la organizo kaj disponeblaj rimedoj de ĉiu ŝtato. De tiuj ekonomiaj, sociaj kaj kulturaj rajtoj, kiuj estas nepre necesaj por lia digno kaj por la libera disvolviĝo de lia personeco. Ĉiu havas rajton je laboro, je libera elekto de sia okupo, je justaj kaj favoraj laborkondiĉoj, kaj je protekto kontraŭ senlaboreco. Ĉiu sen ia ajn diskriminacio rajtas ricevi egalan salajron pro egala laboro. Ĉiu, kiu laboras, rajtas ricevi ĝustan kaj favoron kompenson, kiu certigu por li mem kaj por lia familio ekziston por forman al la homo digno, kaj kiun suplementa laŭ necese aliaj rimedoj de socia protekta. Ĉiuj rajtas formi kaj eliĝi sindikatojn por protekto de siaj interesoj. Ĉiu havas rajton je ripozo kaj libertempo, inkluzive racian limigon de la laborhoroj kaj periodajn feriojn kun salajro. Ĉiu havas rajton je vivnivelo adekvata por la sano kaj bonfarto de si mem kaj de sia familio, inkluzive de nutraĵoj, vestaĵoj, loĝejo kaj medicina prizorgo kaj necesaj sociaj servoj. Kaj la rajton je sekureco en okazo de senlaboreco, malsano, malkapablo, vidvineco, maljuneco aŭ alia perdo de la vivrimedoj pro cirkonstancoj ekster sia povo. Patrineco kaj infaneco rajtigas al specialaj prizorgoj kaj helpo. Ĉiuj infanoj
egale ĉu ili naskiĝis en aŭ ekster geedzeco, ricevu saman socian protekton. Ĉiu havas rajton je edukado. La edukado estu senpaga, almenaŭ en la elementa kaj fundamenta stadioj. La elementa edukado estu deviga. La teknika kaj por-profesia edukado estu ĝenerale akirebla kaj pli alta edukado estu egale akirebla por ĉiuj laŭ ties meritoj. Edukado celu la plenan disvolvon de la homa personeco kaj plifortigon de la respekto al la homaj rajtoj kaj fundamentaj liberecoj. Ĝi kreskigu komprenon, toleron kaj amikecon inter ĉiuj nacioj, rasaj aŭ religiaj grupoj, kaj antaŭenigu la agadon de unuiĝintaj nacioj por konservo de paco. Gepatroj havas unuavincan rando elekti la speco de la edukando, kiun ricevu iliaj infanoj. Ĉiuj rajtas libere partopreni la kulturan vivon de la komunumo, ĝui la artojn kaj partopreni sciencajn progreson kaj ĝiajn fruktojn. Ĉiu havas rajton je protekto de la moraloj kaj materialaj interesoj rezultantaj el eventualaj sciencoj, literaturoj aŭ artaj produktaĵoj, kiujn li mem aŭtoris. Ĉiu havas rajton je socia kaj internacia organizo, en kiu la rajtoj kaj liberecoj difinitaj en ĉi tiu deklaracio povas esti plene realigitaj. Ĉiu havas devojn al la komunumo, en kiu sole estas ebla la libera kaj plena disvolviĝo de lia personeco. En la uzado de siaj rajtoj kaj liberecoj, ĉiu estu subigita sole al tiuj limigoj, kiuj estas jure difinitaj ekskluzive kun la celo certigi adekvatan rekonon kaj respekton por la rajtoj kaj liberecoj de aliaj, kaj por konformiĝi al justaj postuloj de moralo, publika ordo kaj ĝenerala bonfarto en demokrata socio. Tiuj ĉi rajtoj kaj liberecoj estas en neniu okazo efektivigeblaj kontraŭe al la celoj kaj principoj de unuiĝintaj nacioj. Nenio en ĉi tiu deklaracio estu interpretita kiel implico, ke iu ajn ŝtato, grupo o persono iel ajn rajtas entrepreni ian ajn agadon aŭ plenumi ian ajn agon, kiu celus detrui kiun ajn el la rajtoj kaj liberecoj ĉiene difinitaj.